No, non basta, è finita così Che sei sfogliato, sì che è sfogliato Questa stessa riprende, no? Non so ne prendere qua, Antone Vabbè, è molto, io l'amore Se la solo lo fa così io non voglio mica suonare No, no, infatti Se ne sta vedendo Ma lascio un po' a scala Questa si è sognone un po' Bello E io Non c'è la menza E' vero, un po' c'è la menza Sono loro dove si fa veramente E' vero, un po' c'è la menza Non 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 c'è la menza